بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنرحب بجميع الاخوان المتابعين تاع قناة L'expert مرة أخرى في فيديو جديد. دائما في la gestion budgétaire غادي نشوفو l'application numéro 3. Donc soit le bilan de l'entreprise ABC au 31-12-2018. Donc هذا هو le bilan ديال l'entreprise ABC. عندنا actif immobilisé net 321,000 درهم، stock de marchandises 70,000 درهم، clients et contrats attachés 180,000 درهم، trésorerie actif 76,000 درهم، le total actif 647,000 درهم. بالنسبة le passif عندنا capital social، réserve، emprunt fournisseur et contrats attachés et cetera، total 647,000 درهم، donc équilibre. قالوا لنا بالنسبة le client et contrats attachés a encaissé le tiers en janvier، le tiers en février، le reste en mars. Donc واحد على ثلاثة encaissé في janvier، واحد على ثلاثة février، le reste في مارس. بالنسبة l'emprunt نتاع 200,000 درهم، قالوا لنا remboursable 20,000 درهم par trimestre، on néglige les intérêts، يعني كل trimestre غادي نرومبورسيو 20,000 درهم من 200,000 درهم، وغادي نيغليجيو les intérêts، بحال اللي غادي نديرو غير l'amortissement du capital. بالنسبة ال fournisseurs et contrats attachés عندنا 144,000 درهم، قالوا لنا payable 50% en janvier، 25% en février، le reste en mars. بالنسبة l'organismes sociaux à payer en janvier، donc هذيك 40,000 درهم غادي نخلصوها في جونفيي. وبالنسبة l'État créditeur 50,000 درهم، قالوا لنا dont TVA 42,000 درهم، TVA due bien sûr، le reste c'est un reliquat de l'IS. Les prévisions du premier trimestre 2019، les ventes هما هذا، donc janvier on fait des prévisions، donc غادي نبيعو 200,000 درهم، فيفريي 240,000 درهم، مارس 280,000 درهم. Bien sûr هاد les montants sont hors taxe، donc قبل ما نحسبو لهم TVA. Les achats في جونفيي 90,000 درهم، فيفريي 100,000 درهم، مارس 120,000 درهم. Les salaires 70,000 درهم par mois payable au comptant، donc كل شهر ال salaire s'élève à 70,000 dirhams، donc كنخلصو في نفس le mois au comptant. Les charges sociales 40,000 درهم payable 30 jours fin de mois، يعني نخلصوهم le mois suivant. Des informations complémentaires: les clients payent 50% au comptant، le reste le mois suivant، يعني le client كيخلصني 50% في نفس le mois و 50% le mois suivant. Les fournisseurs sont payables 50% au comptant، 25% dans 30 jours، le reste dans 60 jours. يعني les fournisseurs ديالي انا كنخلصهم 50% في نفس le mois، 25% le mois suivant و 25% من بعد شهرين. L'IS dû au titre de l'exercice 2018 est de 90,000 درهم، donc l'IS نتاع 2018 كانت ب 90,000 درهم. La TVA au taux de 20% selon la déclaration mensuelle selon le régime d'encaissement. Donc, on a le régime d'encaissement. يعني TVA due ديال واحد le mois كتساوي TVA facturée et encaissée نتاع le mois moins TVA récupérable et décaissée نتاع le même mois. L'amortissement trimestriel est de 12 000 dirhams. Le stock final estimé à 55 000 dirhams. Travail à faire. La première question: présenter les différents sous-budgets. La deuxième question: établir le budget de trésorerie. La troisième question: présenter le CPC prévisionnel de l'entreprise ABC au 31-3-2019. Donc, هادو هما les questions، دائما كنحطوا les mêmes questions. La première et la deuxième question donc شفناهم في l'application الاولى والثانيه. La troisième question غادي نديرو في هاد l'application le CPC prévisionnel من بعد ما شفنا le bilan prévisionnel في l'application اللي فاتت. Donc correction. La première question: la présentation des différents sous-budgets. Le premier budget هو le budget ديال les ventes. Donc هذا هو le budget ديال les ventes. La première des choses par laquelle on commence, donc ce sont les créances. دائما كنشوفوا le bilan نتاعنا شنو فيه، عاد نمشيو les données نتاع l'application. Donc le bilan تاعنا كانوا عندنا les créances. الى ولينا le bilan de départ نتلاقاو clients et contrats attachés le numéro 1 180,000 درهم، donc هذا هو le montant 180,000 درهم. وعندنا قالوا لنا بلا ما à encaisser واحد على 3 جونفيي، واحد على 3 février، le reste en mars، donc 180,000 درهم هي هذه. Encaissينا 1/3 في جونفي، 1/3 في فيفري، 1/3 مارس. بالنسبة les ventes TTC، janvier 240 ألف درهم، فيفري 288 ألف درهم، مارس 336 ألف درهم. هادو bien sûr les montants totaux. بالنسبة le mois de janvier، إلا ولينا l'énoncé نتلاقاو في les prévisions في les ventes، janvier 200 ألف درهم hors taxe. Donc ضروري خص نحولوها TTC. 200 ألف درهم في 1.2 تعطينا 240 ألف درهم، هي اللي حطيناها هنايا في ال total. كذلك كانت عندنا في فيفري 240 ألف درهم hors taxe، غادي نحولوها ل TTC، هي 288 ألف درهم. 240 ألف درهم في 1.2 تعطينا 288 ألف درهم. مارس كان عندنا 280 ألف درهم hors taxe، غنحولوها ل TTC، تولينا 336 ألف درهم. في les informations complémentaires، كانوا قالوا لنا بلا ما les clients payent 50% au comptant، le reste le mois suivant، يعني 50% يخلصوه في نفس le mois و 50% le mois suivant. بالنسبة le mois de janvier، كان عندنا 240 الف درهم في ال total. Les clients خلصوا لنا 50% في جونفي، هي هذه 120 الف درهم. Donc 120 الف درهم هي 50% من 240 الف درهم، و 50% غادي يخلصوها le mois suivant، هو le mois de février. La même chose بالنسبة le mois février، 288 الف درهم TTC هذا total، غادي يخلصوا لنا 50% من هاد le montant اللي هو 144 الف درهم فيفري، 50% le mois suivant، يعني في مارس. La même chose بالنسبة le mois de mars، 336 الف درهم هو le montant total. قالوا لنا le client paye 50% comptant، يعني 30، 50% غادي يخلصها لي في مارس، 168 الف درهم، et 50% dans 30 jours، يعني le mois suivant. داكشي علاش نديروه في le reste. حنا كنديرو les prévisions على les 3 premiers mois، يعني janvier، février et mars. Le reste، يعني كاع داكشي اللي كيجينا من بعد مارس، غادي نحطوه في la colonne نتاع le reste. Donc 168 الف درهم. بالنسبة le total règlement، غادي نديرو tout simplement la somme. بالنسبة لجونفي، 60 الف درهم زائد 120 الف درهم تعطينا 180 الف درهم. فيفري، 60 ألف درهم زائد 120 ألف درهم زائد 144 ألف درهم تعطينا 324 ألف درهم. Le mois de mars، la même chose، 60 ألف درهم زائد 144 ألف درهم زائد 168 ألف درهم هي 372 ألف درهم. هادو هما les totaux ديال le règlement. Le reste، عندنا un seul montant اللي هو 168 ألف درهم. بالنسبة لل TVA facturée le mois de janvier هي 30 ألف درهم. كيفاش حسبناها؟ هي 180 ألف درهم مقسومة على 6، ولا 180 ألف درهم مقسومة على 1.2 ونضربوها في 20%. قلنا كنخدمو ب le régime d'encaissement. Donc le régime d'encaissement، TVA due كتساوي لنا TVA facturée et encaissée نتاع le mois ناقص TVA récupérable et décaissée نتاع le même mois. Donc بالنسبة ل janvier، TVA facturée كتساوي لنا 180 ألف درهم مقسوم على 6، ولا 180 ألف درهم نحولوها ل hors taxe، نقسموها على 1.2، وكذلك من بعد نضربوها في 20% باش تعطينا le montant تاع ال TVA. C'est la même chose، donc تعطينا 30 ألف درهم، تعطينا le même montant. Pareil بالنسبة les autres mois. Donc février هو 54 ألف درهم. كيفاش حصلنا عليه؟ درنا 324 ألف درهم le montant TTC، قسمناه على 6 باش عطينا le montant تاع ال TVA، 54 ألف درهم. مارس كان عندنا 372 ألف درهم هو total règlement، نقسموه على 6 يعطينا le montant نتاع ال TVA اللي هو 62 ألف درهم، ولا نقدروا نديرو هذا ال montant تاع 372 ألف درهم، نقسموه على 1.2 باش نحولوه ل hors taxe، ومن بعد نضربوه في 20%، غادي يعطينا نفس le montant، 62 ألف درهم. La colonne تاع le reste، كذلك غادي نديرو le montant تاع total règlement 168 ألف درهم، نقسموه على 6%، غادي يعطينا 28 ألف درهم، هو le montant تاع TVA facturée بالنسبة la colonne تاع le reste. نمشيو le budget الثانيه، هي le budget ديال les achats. Donc le budget ديال les achats بالنسبة لهاد l'application هي هادي. دائما كما قلت لكم، le budget كتكون sous forme d'un tableau اللي كنديرو فيه la récapitulation تاع les données ديال que ce soit ديال le bilan de départ ولا ديال l'énoncé، يعني les informations الاخرين اللي عندنا. دائما. قبل ما نمشيو les prévisions، خص نبداو ب le bilan، نشوفو les créances et les dettes. Les créances الا كنا في le budget ديال les ventes، و les dettes بالنسبه le budget ديال les achats ولا le budget ديال les autres opérations d'exploitation. بالنسبه le bilan، الى ولينا le bilan de départ، غادي نتلاقاو fournisseurs et comptes rattachés, le numéro 3, le montant 144,000 درهم. قالوا لنا payable 50% en janvier, 25% en février, le reste en mars. Donc كان عندنا le montant total هو هذا 144,000 درهم، fournisseurs et comptes rattachés, le numéro 3. خلصنا 50% في جونفي، 50% من le montant هذا 144,000 درهم، donc 50% منه هو 72,000 درهم، 25% فيفريي و 25% mars. Donc 72,000 درهم هي 50% من هاد le montant، و 36,000 درهم هي 25% من هاد le montant. Donc le reste ما عندنا والو، لحقاش donc كان عندنا 144,000 درهم قسمناه على 3 mois، 50% جونفي، 25% فيفريي، 25% مارس. بالنسبة les achats، الى ولينا les prévisions، نتلاقاو في جونفي 90,000 درهم، فيفريي 100,000 درهم، مارس 120,000 درهم. هاد les montants هما des montants hors taxe، يعني قبل ما نحسبوا لهم la TVA. خاصنا نردوهم des montants TTC عاد ونديرو la répartition. Donc بالنسبه le premier montant اللي هو le montant تاع les achats بالنسبه le mois de janvier هو 108,000. هاد 108,000 هو 90,000 درهم نتاع les achats hors taxe، ضربناه في 1.2 باش عطينا le montant TTC. فيفريي كذلك كان عندنا 100,000 درهم، غادي نردوه TTC، نضربوه في 1.2 يعطينا 120,000 درهم هو هذا. مارس كان عندنا 120,000 درهم، غادي نردوه TTC، نضربوه في 1.2 يعطينا 144,000 درهم. Donc هاد les montants TTC غادي نحطوهم هنايا ومن بعد نشوفو la répartition. الا ولينا les informations complémentaires، غنتلاقاو بلا ما قالوا لنا les fournisseurs sont payables 50% au comptant, 25% dans 30 jours, le reste dans 60 jours. يعني les fournisseurs كنخلصوهم النص اللي هو 50% في le même mois، يعني au comptant، 25% le mois suivant، و 25% اللي باقيه من بعد 2 mois، يعني من بعد 60 jours. داكشي علاش بالنسبه لجونفي غادي نخلصو 50% من هاد le montant اللي هو 108,000 درهم، نخلصو 50% منه اللي هو 54,000 درهم في جونفي، 25% فيفريي، 25% مارس. Donc هادي هي la répartition: 50% le même mois janvier، 25% dans 30 jours يعني فيفريي، و 25% dans 60 jours يعني مارس. La même chose بالنسبة لفيفريي، كان عندنا 120,000 درهم، 50% نخلصوها le même mois يعني فيفريي، 25% le mois suivant يعني مارس، و 25% le mois اللي من بعد مارس، يعني dans 60 jours. داكشي علاش غنديروه في le reste. قلنا la prévision نديروها على les 3 premiers mois، كاع داكشي اللي غادي يجينا من بعد مارس غادي نديروه في la colonne تاع le reste. Donc 30,000 درهم غنديروها في le reste. بالنسبه le mois de mars، كان عندنا le total 144,000 درهم، total le montant تاع les achats TTC. Donc 50% نخلصوها في le même mois يعني مارس، donc 144,000، 50% منها نخلصوها في le mois de mars، يعني au comptant le même mois، 72,000 درهم. غتبقى لنا نص، لحقاش هاد 72,000 درهم هي 50% من le montant total اللي هو 144,000 درهم. داك النص اللي بقى غادي نديروه في la colonne نتاع le reste، لحقاش غادي نفوتو le mois de mars، donc كاع داكشي اللي يجينا من بعد نحطوه في la colonne تاع le reste. بالنسبه ل total règlement، tout simplement نديرو la somme تاع chaque colonne. بالنسبه le mois de janvier، 72,000 درهم زائد 54,000 درهم تعطينا 126,000 درهم. فيفريي، 36,000 درهم زائد 27,000 درهم زائد 60,000 درهم تعطينا 123,000 درهم. مارس، 36,000 درهم زائد 27,000 درهم زائد 30,000 درهم زائد 72,000 درهم هي 165,000 درهم. و le reste كان عندنا هاد les reliquats، donc 30,000 درهم زائد 72,000 درهم تعطينا 102,000 درهم. بالنسبة ل TVA récupérable، le mois de janvier 21,000 درهم، هي 126,000 درهم مقسومة على 6، لحقاش هاد le montant راه TTC، نقدروا نجبدو منه le montant تاع TVA. نقسموا ال montant TTC على 6 ولا نقسموه على 1.2 ونضربوه من بعد في 20%. Donc c'est la même procédure, تعطينا le même résultat. Donc le mois de janvier, TVA récupérable sur achat هي 21,000 درهم. De même بالنسبة les autres mois, février عندنا le montant تاع TVA récupérable هو 20,000 درهم و 500. كيفاش حصلنا عليه؟ درنا 123,000 درهم قسمناها على 6. Le mois de mars, le montant تاع TVA 27,000 درهم و 500 هو 165,000 درهم قسمناها على 6. Donc هاد le montant total قسمناه على 6 هو هذا، تعطينا 27,000 درهم و 500. بالنسبة le reste, donc 102 هو total règlement، يقسموه على 6 يعطينا le montant تاع TVA اللي هو 17,000 درهم. نمشيو le troisième budget اللي هو le budget ديال les autres opérations d'exploitation. Donc le budget ديالنا هو هذا. غادي نوليو le bilan. الى ولينا le bilan غيتلاقاو في le numéro 4, organismes sociaux, 40,000 درهم. في l'information قالوا لنا بلا ما à payer en janvier. Donc هي هادي كانت عندنا 40,000 درهم في le bilan، قالوا لنا بلا ما هاد 40,000 درهم غادي نخلصوها في janvier. Donc داكشي علاش حطيناها في جونفي هنايا 40,000 درهم. بالنسبه les salaires، الى ولينا les informations كذلك قالوا لنا les salaires 70,000 درهم par mois payables au comptant، يعني كل mois la charge ديال ال salaire كتساوي 70,000 درهم وكنخلصوها في نفس le mois. يعني الا كان عندنا 70,000 درهم نتاع le mois janvier نخلصوها، يعني نديكيسيوها في le même mois نتاع جونفي. داكشي علاش درنا les salaires 70,000 درهم جونفي، 70 فيفري، 70 mars. Donc كنديرو les prévisions غير على les 3 premiers mois, le premier trimestre. Donc غادي نوقفو في مارس. بالنسبه les charges sociales قالوا لنا 40,000 درهم payables 30 jours fin de mois. الا وليتو les informations غادي نخلي لكم هاد l'application PDF كيما العاده في le groupe باش تقدروا تتبعوا. الا وليتو les informations يتلاقاو les charges sociales 40,000 درهم payables 30 jours fin de mois، يعني les charges sociales ديال واحد le mois n كنخلصوهم في le mois n plus 1، يعني les charges sociales ديال واحد le mois ما نخلصوهم حتى le mois suivant. يعني بالنسبه les charges sociales ديال le mois janvier نخلصوهم فيفري، ها هما. Donc هاد 40,000 درهم هي normalement la charge sociale ديال le mois janvier، ولكن نخلصوها février. De même بالنسبه لمارس هاد 40,000 درهم هي normalement en principe راها la charge sociale ديال فيفري، ولكن خلصناها في مارس. وهاد 40,000 درهم اللي نديروها في le reste هي la charge sociale ديال مارس، ولكن غنخلصوها le mois suivant. Donc حنا قلنا نوقفوا وحدنا mars، le reste كاع داكشي اللي يجي من بعد مارس غنحطوه في la colonne تاع le reste. بالنسبه le reliquat ديال l'IS، الى ولينا le bilan de départ غادي نتلاقاو في état créditeur numéro 5 50,000 درهم. قالوا لنا dont TVA due 42,000 درهم، le reste هو le reliquat de l'IS. Donc le reste هو 50,000 درهم نقصنا منها 42,000 درهم تاع TVA due، غتعطينا 8,000 درهم غادي نخلصوها في mars le troisième mois، هي هادي 8,000 درهم. بالنسبه les acomptes de l'IS، الى ولينا les informations complémentaires قالوا لنا بلا ما l'IS dû au titre de l'exercice 2018 est de 90 000 dirhams. Donc 90,000 درهم هي l'IS dû au titre de l'exercice 2018. 2018 l'IS حسبناها لقيناها 90,000 درهم. Donc خص نديرو des acomptes provisionnels chaque trimestre، كل 3 mois كنفيرسيو le quart ديال داك le montant تاع l'IS. حنا حسبناها لقيناها 90,000 درهم. Donc le premier trimestre في le mois de mars غادي نفيرسيو le quart نتاع 90,000 درهم اللي هو 22,000 درهم و 500. Donc هو هذا نحطوه في mars. Le reste اللي هو 90,000 درهم نقصنا منه هاد 22,500، يعني 3 كار هو 67,000 درهم و 500 غادي نحطوه في le reste. Bien sûr, total règlement هو tout simplement la somme تاع كل colonne. Janvier 40,000 درهم زائد 70,000 درهم تعطينا 110,000 درهم. فيفري 70,000 درهم زائد 40,000 درهم تعطينا 110,000 درهم. Mars la somme تاع 70,000 درهم 40,000 درهم 8,000 درهم 22,000 درهم و 500 هي 140,000 درهم و 500. و le reste هو 40000 درهم كانت نتاع la charge les charges sociales، و 67500 هو le reste نتاع les acomptes provisionnels 3 كار، يعني ثلاثة نتاع الارباع اللي مازال ما versيناهمش. غادي نديرو la somme، نتلاقاو 107000 درهم و 500.